Hello, my beautiful people. Welcome back to Promise World for the Real Gist. Greetings, my lovely people. This channel na to dey give una the real gist and the latest update wey dey happen around the world, especially Africa, Nigeria. This video wey we wan watch so na about Lai Mohammed. Lai Mohammed, the Minister of Information for Nigeria, he dismiss the result wey be say Lagos State panel for EndSARS submit give am for police brutality. This man dismiss am. He say na fake news. He say na fake news, and he come even talk for inside the video say he no dey around for 1 year now for am to, ah, God, he no dey around for 1 year. Wahala too much. He no dey around for 1 year to address the matter since when e take happen o. EndSARS protest wey happen since 2020, 2021, e no dey around. When that one na now e come for travel where e go now, na e wan address, and e wan address the time wey dem don submit the report give am finish. Say na fake news na e be. All this, all the one dem don fit dey hear am pass. Say the panel dem for don close am, see, dem for just believe wetin dem dey talk for social media. My people, only my ear no go fit hear this, only my eye no go fit see am. Make we watch this video together, make una see wetin I dey talk about. If na today be the first time wey you dey come across to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and follow me for my Facebook page, Promise World. And if you dey watch me for Facebook, please subscribe to my YouTube channel, Promise World Gist. Please help me to share, like, and leave your opinion for the comment section. Let's watch the video together. I hope we learn something from it. Stay with me for Promise World for the real gist. See you for my next video. Let's watch. Incident of October 20th, 2020, at the Lekki Toll Gate in Lagos, has submitted its report. The submission took place while I was out of the country on national assignment. Unlike many commentators and analysts, we took our time to read and digest the report, and we are now well placed to respond. Without mincing words, let me say right away that never in the history of any judicial panel in this country has its report been riddled with so many errors, inconsistencies, discrepancies, speculations, innuendos, omissions, and conclusions that are not supported by evidence. What is currently circulating in public space is simply a rehash of the unverified fake news that has been playing on social media since the incident of October 20th, 2020. It is simply incredible that a judicial panel set up to investigate an incident has submitted a report laden with allegations, the same allegations it was set up to investigate in the first instance. Instead of sitting for all of 1 year, the panel could have just compiled social media tales by the moonlight on the incident and submitted, saving taxpayers' funds and everyone's time. That report is nothing but the triumph of fake news and intimidation of a silent majority by a vociferous lynch mob. Thank you for watching this video. Stay with me for Promise World for the real gist. See you for my next video. Peace out.